L'océan se lève comme un mur vivant. Le vent hurle, la mer se cabre, l'horizon disparaît sous des vagues qui ressemblent à des collines en mouvement. L'eau est grise, lourde, striée d'écume blanche. Chaque creux avale le ciel. Chaque crête frappe le bateau comme un poing. Ici, dans les 40e rugissants, l'océan Indien montre son vrai visage. Longtemps, il n'y a rien. Juste l'eau, le vent et ce sentiment étrange d'avancer vers la fin de la carte. Puis, dans le grain et le brouillard, quelque chose apparaît. D'abord une ombre, une ligne noire, à peine visible derrière les rideaux de pluie. Puis des falaises, immenses, dentelées, noires comme du charbon mouillé. Les Kerguelen surgissent de l'océan comme une faute dans le paysage. Pas de port, pas de jetée, pas de lumière, juste la roche, la brume et le fracas de l'Atlantique austral qui s'écrase sur ses remparts volcaniques. Les îles sont jeunes à l'échelle de la planète, mais elles portent une mémoire ancienne. Terre volcanique, nées d'un point chaud du manteau terrestre, elles sont l'écho lointain d'un supercontinent brisé. Ici, les coulées de basalte figent les soubresauts du feu intérieur, des plateaux immenses, des vallées taillées par la glace, des côtes lacérées par les tempêtes. Tout semble sculpté par la violence, celle du magma, des glaciers, du vent et de la mer, qui se relaient depuis des millions d'années. Le sol est un patchwork de mousse saturée d'eau, de lichens oranges, de tourbières sombres et de rochers couverts de sel. Pas d'arbres, pas de forêt, juste cette végétation basse, plaquée au sol, qui s'accroche à la vie dans un climat qui ne pardonne rien. La température ne tombe presque jamais très bas, mais le froid semble venir du vent plus que du thermomètre. Un vent qui ne s'arrête jamais, qui rase la surface de la terre, qui plie tout ce qui ose se dresser. Dans cette lumière rasante, les saisons semblent se confondre. L'été ressemble à un automne infini. Le ciel change d'humeur en quelques minutes. Un rayon de soleil dore les pentes, transforme les lacs en miroirs d'argent, met le feu aux mousses vert fluo, puis disparaît derrière un mur de nuages. La pluie arrive à l'horizontale, fouettée par les rafales. Un rideau de brume envahit les vallées, avale les montagnes, efface les reliefs. Parfois, en une seule journée, l'île passe par toutes les saisons, comme si le temps lui-même hésitait. Sur une plage de galets noirs, la terre se met soudain à bouger. Ce qui semblait être un chaos de pierres et de formes pâles se révèle être une ville vivante. Des dizaines, des centaines d'éléphants de mer étendus, serrés les uns contre les autres, respirant en cadence. Leurs corps massifs se soulèvent comme des vagues de chair. Les mâles poussent des brames gutturales qui roulent dans l'air comme des tambours lointains. Leurs cicatrices racontent des batailles qu'aucun humain ne voit. Plus loin, le sol devient noir de monde. Une colonie de manchots royaux s'étend à perte de vue. Des milliers d'oiseaux serrés, verticales parfaites, une foule compacte où chaque poussin trouve pourtant sa place. Leurs silhouettes sont des touches de blanc, de noir et d'or sur le fond sombre de la terre. Leurs cris remplissent l'air d'un grondement continu, comme le souffle d'une ville invisible, une métropole d'animaux au bout du monde. Dans le vent saturé de sel, l'odeur est forte, âcre, puissante. Preuve que la vie triomphe là où l'on s'attendrait au vide. Au-dessus d'eux, les maîtres du ciel tournent. Les albatros décrivent des cercles immenses sans un battement d'ailes. Leurs ailes, plus larges qu'un homme, tracent des lignes invisibles dans les bourrasques. Ils surfent sur l'énergie brute du vent, glissent pendant des heures sans effort, comme si la gravité avait oublié de s'appliquer ici. Ils nichent sur ces pentes rases, sur ces plateaux battus par la pluie, parce que presque nulle part ailleurs, la planète ne leur offre un tel point d'ancrage dans l'océan. Entre les falaises, des fjords découpent les côtes en entrailles profondes. Des glaciers y descendent encore, langues pâles qui lèchent la mer. Sur les moraines, la roche est striée de cicatrices. Chaque rainure raconte le passage de la glace. Chaque bloc erratique est le vestige d'un temps où les Kerguelen étaient prises dans un manteau blanc. Aujourd'hui, la glace recule, mais son empreinte est partout. Les montagnes portent une architecture polie par des milliers d'hivers brutaux. Dans ces vallées, le silence est trompeur. Le vent masquait tout, mais lorsqu'il tombe une seconde, d'autres sons émergent.
L'océan gronde au loin, constant, inamovible. Des cris d'oiseaux éclatent comme des éclats de verre. Un torrent déborde de la montagne, brun de tourbe, gonflé par les pluies incessantes. Les gouttes frappent l'eau, la mousse, la roche, chaque impact ajoutant une note à ce paysage sonore brut et primitif. Sur les cartes anciennes, ce lieu porte un autre nom, l'île de la désolation. Un mot lourd, presque biblique, pour décrire une terre que peu ont vue et que presque personne n'habite. Désolation, parce qu'aucune ville n'y luit, parce que la nuit ne s'y perce pas de fenêtres, parce qu'aucune route n'y trace de cicatrices nettes. Mais pour les manchots, les éléphants de mer, les pétrels et les albatros, c'est l'inverse de la désolation. C'est un refuge, un sanctuaire brut, un monde sans maître. L'histoire humaine ici tient en peu de phrases. Des marins perdus dans les nuages bas, des navires repoussés par les vagues, quelques expéditions, quelques traces, presque rien. La présence humaine ressemble à une parenthèse fragile dans un livre écrit par l'océan et le vent. Quand l'homme s'en va, les empreintes s'effacent vite, la pluie polit les marques sur le sol, la mousse recouvre les vestiges, le sel ronge le métal, les îles reprennent leur état sauvage comme on reprend une respiration. Il y a un paradoxe dans ce paysage. Tout semble hostile, mais tout est plein. Hostile pour les hommes, plein de possibilités pour le reste du vivant. Un archipel au milieu de nulle part devient un carrefour invisible pour des milliers d'animaux marins. Les Kerguelen sont à la fois une fin et un centre. Fin des routes humaines, centre d'un réseau de routes océanes tracées par les baleines, les phoques, les oiseaux migrateurs. C'est une gare sans bâtiment, sans quai, où seuls les vents et les courants font office de rails. Quand le soir tombe, la lumière se fait liquide. Le ciel se teinte d'un bleu profond, puis d'un violet presque noir. Les crêtes des falaises découpent un graphisme brutal sur l'horizon. La mer continue de frapper les rochers, indifférente. Sur une plage, les silhouettes des manchots deviennent des ombres. Les cris se calment, remplacés par le roulis infini du ressac. Au-dessus des montagnes, quelques étoiles percent la couche de nuages, comme si le ciel lui-même hésitait à se montrer entièrement. Les Kerguelen ne cherchent pas à plaire. Elles ne s'offrent pas. Elles se laissent surprendre rarement par ceux qui acceptent l'idée que l'on peut voyager longtemps, pour arriver dans un endroit où rien n'a été fait pour nous. Ici, la planète se montre brute, sans filtre, sans décor ajouté. Un monde qui ne demande rien, ne promet rien, mais qui rappelle avec une force tranquille que la Terre n'a jamais été construite à notre image. Au bout de ce voyage, une idée s'impose. Peut-être que les lieux les plus isolés ne sont pas au bord du monde, mais au centre de ce qui nous manque, le silence, la démesure, la présence écrasante du temps profond. Les îles Kerguelen disparaissent peu à peu dans le brouillard, englouties par la pluie et la distance. Pourtant, une chose demeure claire. Tant qu'il existera des terres comme celle-ci, la Terre aura encore quelque chose de sauvage à opposer à notre besoin de tout posséder. Souvent, on vient ici pour filmer la fin de la carte. On repart en ayant rencontré pour la première fois le début du monde.